Гэты зарослы парк у раёне чацвёртага форта ў будучыні стане камфортнай зонай адпачынку. Далей яна злучыцца з паркам тысячагоддзя і працягнецца зялёным калідорам да крэпасці. Наогул, берасцейцы ўжо прызвычаіліся да таго, што аблічча горада над Бугам прыкметна мяняецца. С каждым годом, с каждым часом, с каждым месяцем он все лучше и лучше, прекраснее становится наш любимый город Брест. Он стал более современным, более молодежным, то есть, да, остались черты города, именно старого города, вот та же Советская, где-то та же улица Ленина. Брест меняется в лучшую сторону, становится зеленей, красивей, появляются новые объекты и социальные, и культурные. Брэст імкнецца стаць усё прыгажэй і утульней, зручны горад для пражывання. Гэта было галоўнай мэтай пры распрацоўцы стратэгіі прасторавага развіцця абласнога цэнтра, кажуць ва ўпраўленні архітэктуры гарвыканкама. Мы для себя определили 10 таких направлений. Это озеленение города, зеленый каркас города, это компактный город, то есть как мы развиваемся внутри существующих границ и более эффективно используем существующую территорию. Это создание новых общественных пространств, это вывод первых этажей под магазины, под многофункциональные такие вот объекты. Это создание новых пешеходных улиц, это создание скверов, таких мест для встреч. Адно з напрамкаў — стратэгія зялёнага каркаса горада. Для яго стварэння ў Брэсце ёсць добры патэнцыял. І тут выразна праглядаецца тры кальца. Первое кольцо — это вот смотрите, парк 1 мая, бульвар Мицкевича, бульвар Космонавтов, бульвар Шевченко, набережная, городской сад, и вышли на крепость и замкнули. Вот оно, первое колечко. Второе колечко — это кольцо фортов вокруг Бреста. Вот это второе кольцо. И сюда попадают те рекреационные зоны, которые есть. Это и парк Мира, и, значит, парк воинов-интернационалистов. Там же тоже раньше был форт, который взорван. Наяўнасць фартоў — асаблівасць нашага горада. Яны могуць быць цікавыя і турыстам, і аматарам фартыфікацыі. Трэцяе кальцо праходзіць па вонкавым перыметры Брэста. Водна-зялёны дыяметр, рака Мухавец — велізарны патэнцыял. У перспектыве прыбярэжная зона можа ператварыцца ў парк. Представьте, через весь город, да, через весь город, значит, который сегодня река делит на две части, в центре у нас, значит, имеется водно-зеленый диаметр, по сути, ну, перспективный большой парк. Праект павінен быць прадстаўлены да канца года. У 2021 прайсці дзяржаўную экспертызу. У жыхароў Брэста таксама будзе магчымасць прыняць удзел у яго абмеркаванні. Тацяна Калакольцева, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».